Wera griosa chingade. Biloliming da·alde. An·sengenga iano. Manderang bang·a. 9 bajiona somoi on·ana. Da·alde ian December-ni 22. Christmas ong·srangkuja. Ian rong·kol dakgipaosa. Iano na·simangna re·mikmikemingna mesoke roatna. Manderang bang·a. Photo ka·tokenga. Re·anggipa re·angenga. Re·bagipa re·baenga daken. Manderangba bon·changjaenga. Ong·katbapilenghajok. Mesoke roatna ian rong·kol dakgipako. Re·baeming roe nikna man·gen, na·simangba, saoba saobarang ia biapona. Light decoration nina sikgenchimode, bang·a namgiparang donggenchimode. Ian a·palohajok. Andala a·palode. Ia kai niatko. Aro iachi matchok dakgiparang dongachim. Da·o na·simangna anga iachipak ia. Aia, man·dikjok. Iachichim. Manderang nina re·batokgiparang bang·a, ia gate dakgipa gita ba rong·kol dakgipa gita re·batokenga manderang. Iarangko niroatna gita man·gen. Iachi Bethlehem dakgipa. Ia matchok dakgiparangko nikatenga. Ia gate, ia gita ge·sa donga. Ia prapo askirang bang·e kadiako nikatenga. Seng·a. Nina re·bagipa manderang bang·ani gimin an·sengpila. Uarangchi re·angjanajok. Re·baeming nina gita man·gen ian Goeragre-o. Goeragre 2nd Battalion camp-o na·simang re·bae nina gita man·gen. Bang·a nina re·bagiparang donga ianona. Santa Claus-ni gari ia na·simang nikatenga, niatbo. Indakeming aibachi Christmas tree. Niatbo. Oh, Santa Claus dongadei.